sorpresa igual de verga. Soy su amigo Visión Spider-Man Choco y de seguro te sientes un metalero muy acá, bien perro, mero true, pero la realidad es que estás todo queso y huele a bola. Por eso, aquí están las recomendaciones vergas para metaleros tinta. ¿Ser fan de Metallica? ¿Qué verga les pasa? De entre los fans de Metallica también escuchan a bandas Cuisillos, El Commander, Héroes del Silencio. Y si creen que estoy mintiendo, aquí está la prueba. Este demonio viene a un concierto de Metallica vestido con una combinación entre El Commander y Enrique Bunbury. Estás como shoto, talega. Pero la cosa no se queda ahí, porque también son fan de Caifanes, La Tracalosa, Soda Stereo y hasta los putos de Oasis, coño. El sol sale en Kuwait. Esa mamada. El sol sale pa' todo, maldito marihuano. Y lo peor de Metallica no son el disco negro, el Load, el Reload o el Sun Anger, sino estos vergas, los posers de su fan. Uy, sí, qué tatuaje tan más mamalón, ¿no? ¡Shut! Y miren a estas otras. ¿Esto favorito de Metallica? Todos. De seguro no se sabe ni una. Aunque este señor se ve que sí es fan. ¿Cómo es los pupes? Os pupets. La verdad que no sé mucho inglés, por eso corrí al traductor de Google para ver qué era Puppets. Y pues resultó que era Pupeta. ¿Pero qué madre es Pupeta? ¡Ay Dios, el amo de Pupeta! ¡La perrita sorda! ¡Shoto! Pero eso sí, cuando les preguntas por unas bandas bien vergas acá como Testament, Éxodo, Sodom, Creator y hasta Strike Master, no saben quiénes vergas son. Lo único que te responden es una soberana mamada. ¿A mí? Pues me gusta Bohemia. No sería ti, no sería ti. ¡Ale! No. ¡Vayan a la verga! Y pa' acabarla de joder, ni un puto moshpito Wall of Death pueden hacer bien, coño. Miren, Exodus. Metallica. Solo. Metallica. Hasta Justin Bieber usa playeras de Metallica. Vale, verga. Y de seguro te ofendiste, porque aparte de ser fan de Metallica, que eres evangélico, diablo. Allá nos vemos. Adiós.